Onora sinta no goijjó. Toi Arakan Rohingya Salvation Armyr torfóttu incállah acá ummid gorí de ki ítarar torfóttu zanai diya óibo. Toi ducmon ókkole dhoilla bodhoilla propaganda gorédde iín loi, ar dase fake account banadde iín loi, endilla dase añárar báiyainde kamiyabi hásil goijjé de iín loi, incállah ankorib thaimor mazé onorare zanai diya óibo buli mui acá ummid gorómot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci age zaitose añárar Rohingya ókkol. Zan dedde ítara, lekíbo de ítara, cóhid ók, gáil ók, gazi ók, kamiyabi hásil gorók, no gorók, ín dase ítarar torfóttu na lekíyore baade dase añára hoi faijjum de. Añára hodin banai banai ore dase dhoilla bodhoilla gorídde iín loiyore ítarar uore aró nuksani aiyér de no, mor báiyain. Buzíbolla kucíc goró na. Ziyán hoibó yían ítarar torfóttu official account asé zon Telegramor mazé. Te úntu leká fán añára entezar gorí no fari de niki? Dhoilla bodhoilla banati ókkol añárattu kiyólla gorá foré de, sóiyi ók, gair sóiyi ók. Toi nize gorí no farór, yían to ARSA ye gorér. Toi yíanor mazé homse hom dua óile goró na. Dhoilla bodhoilla ítarar uore dase ferecani aiyé de no goijjó na. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 7 tarik, 7 mac 2026. Toi yían to dase ehón WhatsApp or mazé beca beci share gorédde báiyainde dehá zar. Toi Twitter or mazé uggwá ARSA BRID buli hoiyóre account banaiye Twitter or mazé. Endilla ar uggwá dase Mujahideen of Arakan buli hoiyóre Twitter account banaiye. Te inor mazé ziín hóbor ókkol tule, ín dase bilkul bokwas, fake news ókkol eriya. Toi ARSAr namoré dase ítara estemal gorédde. Buzá foribó de, ziíne dase ARSAr namor mazé, Twitter or mazé account banaiyóre dhoilla bodhoilla hóbor ókkol tuler, ín dase ARSAr loi ducmoni gorédde yían buzá foribó. Kiyólla mor báiyain, ítara dase ehón ARSA Mujahideen buli hoiyóre, Mujahideen of Arakan buli hoiyóre, illa ARSA BRID buli hoiyóre account ókkol Telegram, Twitter or mazé banaiyóre dase dhoilla bodhoilla zagattú fothú ókkolóre dase, lac ókkolór fothúre kofi gorí aníyore der, hode lekédde, hode ARSAr dase tinzon cóhid óiye, arzon gáil óiye, tuwai no far, dhoilla bodhoilla lekér. Toi iínoré dase mor báiyain ducmon ókkolé faida uçár. Zibá Mog bagi asé, ítarar zedún midiya asé, beggúnor mazé Mujahideen of Arakan buli hoiyóre hon zagattú dase lacor fothú ókkolóre dase aníyore dase tulíyore cóhid óiye buli hoi tuille duwa. Te iínoré dase screenshot mari dase Mog bagir midiya ókkolor mazé tuler, hode sóiya añára dase ARSAr kessú lac ókkolóre kobza goijjí, endilla soru zaman ókkolóre kobza goijjí, endilla endilla buli hoiyóre dase ítara, ítarar midiyar mazé, Mog bagir midiya ókkolor mazé tuler. Toi yíanor mazé ki añáralla hóti ór náki faida ór? Ziíne gorór. Onorá to bidecór mazé dáiyo goi nizor foran basaibólla, nizor jan basaibólla. Arkanot zaibolla onoráttu héram nái, ducmon loi loríbolla onoráttu héram yían nái. Te ematta zuúne lorér, ítarattú mastoró asé, ítarattú moloiyó asé, ítarattú lekóiya asé, ítarattú ekóno asé. Zendilla niki Arakan Rohingya Salvation Armyr torfóttu elan goijjé de ki, añáráttu Twitteror mazé honó account nái, añáráttu sirif account asé de duwá Telegramor mazé. Endilla hoiyére ítara elan goijjé. Uggúa ARSA PRID buli hoiyére account asé Telegramor mazé, onorá beggúne zano. Endilla de asé ar uggúa account asé de ARSAr de asé spokesperson buli hoiyére account asé, duwá account asé. E duwá baade ar oinno honó social mediar de asé programor mazé ítarattu account nái, Telegramot baade hoiyére ítara elan goijjé. Baawujud yó tuáñra no zani, no buzí, ki buzíyore goródde náki no buzíyore goródde, yián hoi no fari. Étolla tamam Ruáingga zati báiyain onorá zani faribólla buli Arakan Rohingya Salvation Army iín leikké de no, iín de asé ARSAr ducmon ókkole leikké de. Kiyólla? Ducmon ókkole faida uçái faribólla buli. Kiyólla hoité gile, yián to aziya dui háfta ódde ducmonor de asé hár cenelor mazé, Mog bagi hoó de íbar hár uggúa cenelor mazé Arakan Rohingya Salvation Army ye mukabela goijjé de yián tuliyóre aner, onorá dekór. Yar age gura gura mukabela goijjé de onorá Mog bagir hár uggúa cenelor mazé no tulé. Noóite kessú kessú e háddúa cenel aillá mazé tullé de. Ebaror mazé zibá dui háfta foijjonto mukabela soler Arkanor mazé Mog bagir loiyóre, Arakan Rohingya Salvation Army loi, ibá hár uggúa cenelor mazé tuler. Ebar ki fira bari gorí háiye Mog bagiye, Mog bagittú ki nuksani beci óiye de yíanolla tulédde, náki Mog bagi kúci óiye de yíanolla tulédde, tuáñra báfi só sai. Arakan Rohingya Salvation Army ye to aijjó honókkan Ítarar torfóttu official zibá Telegramor mazé duwá account asé, inor mazé to no tulé bilkul. Onoráre tulíbolla ítara ejazot diyé néki? Bokuwas bokuwas hóbor ókkol. Arkanor añára yó to, añárattúno egana guccí asé, añárattúno foriso manúic asé, añára hóbor saidde no né. Alhamdulillah, aziya dui háfta foijjonto mukabela soledde ibár mazé, zedin de asé añárar báiyainde kamiyabi hásil goijjé, añárar báiyaindettu honó nuksani no to, sirif ítaralla dua goitto hoiyé de. E zagar mazé tuáñra banoti goríyore, dhoilla bodhoilla foto diyore, baade lekíyore, abar social mediar mazé Ruáingga zubanot báñgi diyore duñror, inore de asé Mog bagi ókkolor mediar mazé tuáñrar post inore de asé loizaiyore de asé ítara duñrar. Kiyá Mog koumore de asé izzotor, izzot giyawa dahá forer. Mog bagir izzot zargói de. Ze fiçagún hár ehónor thaimor mazé. Untú military hókumote marer, untú de asé añára Arakan Rohingya Salvation Army marer. Onora dekór, hoto dhoilla mujahedor nam di di Bangladecor mazé koumore ducmoni goredde, koumore maredde, haçedde, koumottú thiañ usól goredde, onora dekór. Arkanot honó zanné? Arkanor mazé daim kaim tákiyore de asé zalem loi mukabela goredde sirif uggwá party ARSA. Endilla onora dekór, Rohingya koum beggún 2016-17 mazé Arkan sári aigiyé goi. Baki zun asé, unore de asé Mondo, Busidong, Rasidongor mazé kemp bandiyore kempor bútore golai diyé. Abar kempor bútore uddúa táki no fare, uán zulum goitte goitte ítara zagar mazé al soito zai no farer, zagar mazé goru sol saito zai no farer, ketir mazé zai no farer, ukká zai no farer, endilla zulumot táki táki manúic un hái no farer, loi no farer, etolla buli manúic un de asé ehón mojbur óiyore zeéngorí fare eéngorí Bangladec asté asté foóñsai de onora dekódde no, dua gorí ziín Arkan soñi táikke de manúic asé, un uddúa aizar goi. Te abar eén thaimor mazé añárar báiyainde nizamor mazé ducmon zul ói zagói de endilla gorí óre ducmon loi mukabela gorér añárar báiyainde. Toi tuáñra ki faida uçódde náki ARSA loi ducmoni gorát asó de? Etolla Allar waste endilla fake account banaiyóre de asé tuáñra ARSAr namor mazé dhoilla bodhoilla no tuilló. ARSAr torfóttu PRID account, ARSAr spokesperson Telegramor mazé asé de, kintu tuillé de óite gile onora yíanoré sóiyi buli maniba de. Ar ziín bokuwas media ókkolor mazé endilla de asé, Facebookor mazé, Twitteror mazé dhoilla bodhoilla ARSAr nam di di banaiyé de asé, inore onora biccác ó no goijjó, follow yó no goijjó, like ó no diyó. Harot de óite gile golot hóbor buli hoi lekí diyó, ducmone faida uçai no fare fán. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.